Kembali lagi di Tugitech Solution, your partner in IT. Hari ini kedatangan laptop Acer. Permintaannya untuk install ulang dan upgrade atau tambah RAM. Di sini speknya itu RAM-nya 2 GB ya untuk yang sekarang. Ini mau ditambah 4. RAM yang sekarang tuh onboard 2 GB tambah 4 nanti insya Allah akan lebih cepat. Jangan lupa kalau mau servis laptop, rakit PC, atau kebutuhan jasa IT lainnya, kami siap membantu. Tugitech Solution, your partner in IT.